Aduôn, tơmơ̆n ƀôn sang, hrơi anai lơ 20 blan 10 ayŏng adơi ƀôn sang. Thun 2025. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ayŏng adơi met wa khŏm aduôn. Đa ƀing ayŏng adơi ngă bruă čar anai čar adih. Đa hmư̆ tơlơi Yuan lĕ lăn anai lăn anŭn, lĕ hluh Yuan. Brơi abih bang ayŏng adơi ta thâo ĕp wĭt lŏn hma ih yŭ pơ̆k sang đang hma. Tơmơ̆n ƀôn sang. Pap kơ tơdang ta, djru čang kơ tơdang ta. Brơi dơr wĭt lŏn hma ih yŭ ta. Ơ ayŏng adơi met wa khŏm aduôn, tơlơi hơget hmâo brơi kơ ƀing ih yơh, samơ̆ pơdah brơi tơlơi nao mơ̆ kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi Yuan kơtư̆ juă, čăm biêng kơ rơkơđal ngă lŏn ta drơi lan. Tơlơi brơi ƀơ̆ng huă, djŏp mơnơ̆ng ta yơh, Yuan ngă pơrai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Grăp hrơi grăp mông yơh, kâo kơm thơ brơi kơ ayŏng adơi, kơ ƀôn sang, kơ plơi pla, kơ tring ta adih, brơi anŭn djŏp anih dơ̆ng, anih mơkă mơkŏn dơ̆ng. Ayŏng adơi dŏ čar anai čar anŭn. Ơ ayŏng adơi met wa. Mơ̆ kơ rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Đa anŭn ayŏng adơi thâo, yua arăng lĕ, adơi pơ pơnah hlâo, ayŏng pơtah ƀrăm. Sa čô thâo ƀơi anŭn čô pơmơdia yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Sa čô thâo mơ̆ng hing ƀơi anŭn pơmơtah yơh. Anai lĕ čang kơ đa rŭ tơgŭ rơč anai thâo jing ayŏng adơi met wa. Anai abih bang ta mĭn wơ̆t, met wa khŏm aduôn ta lu laih arăng krư̆, met wa khŏm aduôn ta lu laih arăng pơdjai. Lŏn ala ta abih laih Yuan mă ayŏng adơi ƀôn sang. Anăk tơčô tơm dra ta abih Yuan sĭ čar anai, sĭ čar adih, thuê čar anai, thuê čar anŭn yơh. Rai abih yơh, hlô mơnơ̆ng kơtang jrah, djŏp pơkăn areng, čroh hnoh, thung đet, thung prŏng ta rai abih yơh. Tơ kơ yua kơ anŭn, yua kơ hmâo Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai, ih anăm hmư̆ Yuan ôh, ayŏng adơi plơi pla hŏ. Yuan ñu lĕ tuyên truyền chống đối ƀing đai nước ngoài ñu lĕ. Sử dụng ñu lĕ, ih anăm hmư̆ ñu ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Thực tế ñu yơh pô dŏ ƀơi lŏn ala lŏn hma yŭ ta. Mơ̆ kơ anai ngă lĕ, đuaĭ mơ̆ lŏn ala mơ̆ kơ đuaĭ anai ngă, mơ̆ kơ kuh rơkâo, ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk, ƀing thâo mơkra kơđi, ƀing thâo mơkra brơi kơđi lŏn čar, thâo pơđing brơi. Mơ̆ brơi tơlơi mơthơr tơlơi iâu anai, dŏ čŏk, dŏ hê, dŏ mơkrao, dŏ kơ wơh. Wơh kơ arăng rơgơi kơhnâo kơhnăk ƀing mơtông mơtao. Phat brơi kơđi ayŏng adơi ƀôn sang, pơđing brơi bruă. Ta mơnuih pô sang ta, ta mơnuih pô lŏn ala ta. Ayŏng adơi ta, met wa ta. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, ih đăm ƀuăr bit ôh. Dua tlâo ih đăm hmư̆ ôh Yuan lĕ lăn anai, lĕ lăn anŭn. Ta tơmơ̆ dŏ tơm dŏ lŏn Yuan ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta tơmơ̆ mă lŏn Yuan ôh. Ta tơmơ̆ dŏ čar Yuan ôh. Lĕ anŭn ta kăn tơmơ̆ krư̆ Yuan lơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn sang ta, plơi pla ta, lŏn ala ta, čư̆ seng ta, kreng tâo ta, abih laih Yuan pơrai, Yuan phă. Yuan pơdjai, pơhưt, pơdư, ayŏng adơi met wa, Yuan git gai anăk plơi pla ta. Ñu čang ngă anai, ñu ngă yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, rơngot hning yơh, plơi pla, ƀôn sang. Anai mơ̆ kơ kơwưh. Mơ̆ kơ pô anŭn anai ngă mơ̆ kơ pô lĕ. Mơ̆ kơ ƀu thâo hiăp, ƀu thâo ƀuh ôh, mơ̆ kơ dưi hiăp mơdah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Čang kơ arăng ƀuh, čang kơ arăng thâo. Čang kơ arăng mơkra. Tơlơi mơ̆ kơ lĕ anai ƀu djơ̆ sa čăn mơ̆ kơ ôh ayŏng adơi ƀôn sang, čang kơ lŏn hiam ăt mơñai. Čang kơ abih bang ta, đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ, ƀôn sang ta. Tơdah mơ̆ kơ thâo anai yơh, arăng pô ngă, arăng pô čăm pô pin, ƀôn sang ta jing tơƀuh ta. Tơlơi anai mơ̆ kơ thơ grăp hrơi, grăp mông kơ ayŏng adơi kơ plơi pla, kơ ƀôn sang. Anŭn Yuan pah pơprăk, ayŏng adơi ta nao mơ̆. Nao lăm tơlơi đaŏ Yuan pơtô git gai brơi tơlơi đaŏ. Ayŏng adơi ta nao mơ̆, ngă lăm tơlơi đaŏ mơ̆. Nao čơkă nao duah. Pơhiăp lăm tơlơi đaŏ mơ̆ plư ƀing ta. Đưm đă ră hlâo tih anai lĕ, Yang Yêsu kơ ayŏng adơi plơi pla. Kâo brơi brơi kơ ih hmư̆ ayŏng adơi. Brơi Yuđa, Yuđa hlơi lĕ, ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu kơ mơ̆. Mă ding kơna Yang Yêsu kơ anŭn yơh, Yuđa yơh, čŏk pơprăk 30 prăk tơlang, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ pô hlơi kơ anai čôm pô anŭn yơh, ih mă, ih ƀuh yơh. Anai anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Hơdôm Yuan pah ƀing ih lĕ. Hơdôm Yuan brơi prăk kơ ƀing ih lĕ. Ih ngă sô Yuan, ih ngă kơnŏ Yuan. Ayŏng dŏ čar anai, ayŏng met wa dŏ čar adih, ƀing ih tui ksem, ƀing ih tui ƀâo, ƀing ih tui krê, ƀing ih tui dlăng. Tui ƀă, tui brơi brơi kơ Yuan. Anai Yuan brơi brơi kơ ih adơi. Yuan lĕ anai, anai mơ̆ brơi kơ ong puh sang, puh lŏn, puh thĭ đĭ, ih đĭ ak yơh, ih lĕ Yuan tŏ yơh. Ih ƀu thâo ƀuh ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih dơr mơ̆ tơ Yuđa anŭn wơ̆t. Brơi ih thâo mơ̆ tơ Yuđa anŭn wơ̆t. Tơl čơnui čan anai ngă lĕ. Anai Yuan čang kơ ñu lĕ. Ih pơpui thĭ prăk tơ̆ng ƀu čang tơ̆ng, prăk ñu lu. Kơnăm tram ñu lu, ñu čang ôh. Arăng thâo yơh, ih pô čôt pô čao. Ih yơh pô hyu ƀâo, hyu duah, hyu krê, hyu ĕp, ƀu kơ krŭm, pơ sang, djŏp anih anŏng, pơ tlê tlô. Pơtui anih anŏng ayŏng adơi dŏ, ih ƀă brơi brơi. Kơ ƀing yang sat ƀai anŭn. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kâo brơi krăp hrơi brơi kơ ih thâo mĭn, ih thâo ƀuh. Yuan lĕ kơ mơi kơ khủng bố, ih khủng bố tơm mơ̆. Pĭt tơm khủng bố. Lŏn ala Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn pơ̆k hma Yuan hă. Yơh, ayŏng adơi plơi pla. Mơ̆ kâo thâo brơi kơ ayŏng adơi kơ met wa ta. Laih anŭn wơ̆t kơ ƀing plơi pla ta, ƀing čơđai, ƀing tha, ƀing prin, ƀing dôn, ƀing ka pơthâo ƀuh, ka pơthâo hluh. Anŭn mơ̆ kâo thâo brơi. Thâo anai lĕ. Čang kơ ƀing ih tơdah mơ̆ kơ, pơthâo ƀuh mơ̆ kơ dơ̆ng tah. Tơlơi yơh Yuan rem rôh čư̆ mơ̆n kơ mơi kơ čang blah kŏ, čang ngă lŏm tah drơi lan yơh, čang pơdjai yơh, čang wĭt Việt Nam pơdjai yơh. Ƀơi laih anŭn anŭn lĕ, ih ƀuh yơh, tơlơi mơthâo brơi kơ ih ƀuh lŏn ala ta. Kơ lĕ mă tring kơ tui wai ayŏng adơi ƀôn sang đưm đă đah hlâo. Lŏn dŏ anŭn pơm phia, pơčang pơm phia, ih čang dŏ tơnăn, lĕ lŏn sat anai dŏ ih pơm kăn dŏ tơnăn, čang tih anai dŏ tơnăn dơ̆ng, pơm kăn dơ̆ng. Mơ̆ ƀu lĕ kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ Yuan nao anai ngă lĕ, pư̆ lăng sô yơh, klĕ lăng tơng yơh. Anai lĕ lŏn kâo lah, lĕ lŏn kâo lah. Ih lŏn ih rô pư̆ ih mơ̆ đa ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ lŏn kơ rô anŭn anăk čơreh pĕ ta pơthâo hluh anŭn. Ƀu ƀuh ôh Yuan ngă kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta đa păl ê nač. Ayŏng adơi nač amĭ ama nač plơi pla nač kơnung djuai yơh. Mơ̆ hlơi anŭn, ih ƀuh ôh Yuan rit anŭn Yuan mă lŏn ala ta hrŏ pĭ. Lĕ anŭn čah pĭ lĕ, čư̆ siăng krem tao, tliê tloh hlŏm nong ta. Ih ƀuh ôh anŭn, ih nač tơdang ta yơh, hil amĭ, hil ama, hil ayŏng adơi, hil plơi pla yơh. Ih ƀuh yơh tring ta kơ dih anŭn. Kâo brơi brơi krăp hrơi krăp mơ̆ng lŏm trơ̆ng, dŏ kăk hĭ kơnŏ. Hlâo pĭn, hlâo ih lŏn nao pơčư̆ yơh. Ih ƀuh yơh lĕ, anăk čơreh pĕ ta anai ngă hma lĕ ñu ƀu mă ôh. Ñu mă. Pơ lĕ Yuan ñu nao čŭk pơčư̆ dih lĕ, ih ƀuh pŏk phơi anŭn tơm yơh. Lĕ dih mŭk, lĕ dih čŭk. Ih ƀuh yơh. Lĕ dih ôat đĭ nao. Pơ ƀôn sang ta đĭ dih răm tăk, thu grăp hrơi grăp mông grăp blan tơm yơh. Anăk ƀôn sang ta nao anŭn blơi blơi breh kơ ñu, blơi blơi mơnơ̆ng kơ ñu, ih Huang hơi, ƀing ih Tơng hơi, ƀing ih Thinh hơi ngă anŭn. Ih ƀuh hơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing sai sai, ƀing ih Tư, ƀing ih Hung, ƀing ih Lư hơi anŭn. Ƀing ih Thuôn hơi anŭn. Brơi kơ ih mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang kâo brơi brơi kơ tring kơ tih kâo ƀuh. Anai kâo hrơi kâo mông kâo brơi brơi ƀing ih pơtê anŭn. Ih tơdang, ih lăng, ih hil tơdang ta yơh, kĕ anai čuă tơdang ta yơh. Yua kơ Yuan pĭ lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn čư̆ čŭ, čư̆ ung, čư̆ kar ta anai ngă lĕ. Ñu đĭ dŏ ƀơi hlâo kŏ yơh. Hlâo pĭn ê ta anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ abih bang gah ƀôn Mai Hŏ, ƀôn Ênan, gah ƀôn Hlang, ƀôn Du, ƀôn Yŭ, ƀôn Ê ta, ih thâo wĕ, ih mă bruă, ih mâo bruă pran jua wĕ, ih mâo tơlơi lĕ đĭ wĕ. Yuan čŏk ƀing anai ngă lĕ, dŏ ih ƀu kŏng čang čư̆ ih dih yơh. Čang čư̆ ih anai ngă lĕ, ih prơh lưh hlŏm nong ih, ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Hlŏm nong ih, djŏp anai nong ta yơh, plơi pla ta mơ̆ng ta dih. Yua kơ lĕ, Yuan nao anai lĕ. Yuan kơ yua kơ anŭn lĕ. Ih ƀuh mă brơi mă mlei mơ̆ ƀôn păn anŭn. Kĭ brơi Yuan yơh, mŭt ƀôn pŭk ƀôn păn, mŭt abih yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ anăp plơi pla ta anai ngă lĕ. Hơ̆t pơdơi yơh, Yuan tlă dơ̆ng, pĕ tlă dơ̆ng dih. Yuan brơi mă ƀĕ mơ̆ đa 500, 60 triệu, 70, 80 triệu anŭn anai ngă lĕ. Ƀu hmâo anŭn thun anai anŭn, hmâo kơ ƀuai mơtai ngă, kơ tah kơ đe ngă. Wơ̆t tơ truh Yuan anŭn ñu hă yơh, blơi mă hrơi anai lĕ ngă 3.000, mơgi anai nghìn rưỡi yơh, 1.000 yơh, ih ƀuh yơh. Ih anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnăm ñu đĭ, ƀơm tam ñu phơn, ñu đĭ, ƀơm tam ñu čih, ƀơm tam čơlư, ƀơm tam. Ayŏng adơi ta hmâo ôh kơ ngă, ñu ngă, ñu anŭn anai kơ ƀu đa. Đa kơ đô, đa ƀu đô, mă sang yơh, đa mă lŏn yơh, mă hma yơh. Ih ƀuh tơlơi Yuan ngă. Yuan pơrai ta abih bang bruă anŭn, ƀu djơ̆ samơ̆ ta ôh, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Djŏp mơnơ̆ng ta yơh Yuan pơdjai pơrai ta. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ brơi đĭ mơdah đĭ. Đăm lĕ ơ pơdjai ƀing met wa khŏm tuan ơi mơ̆ anai, sar kla, khŏm brơi djŏp hrơi, djŏp blan, djŏp thun. Ih ƀuh mơ̆, sar rŭk kơ tŭk anai, ñu mă krư̆. Djai kâo, ayŏng adơi kâo, ayŏng adơi plơi pla. Lĕ anŭn ơi Vui kơ sar rơnŭk ayŏng adơi ƀôn sang. Mă Đuên kơ, bơnă mă Duy kơ, anŭn rơlan luă kơ ih ƀuh yơh. Hlơi ngă anŭn, mă ană ƀôn phôm kơ ih ƀuh yơh, Yuan pơdjai pơrai ƀơi abih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ brơi brơi mă ƀing ih lĕ mơ̆ kơ čong nhà nước, hăng mơ̆ kơ čong ih ƀuh mơ̆ hă, ƀơi plơi pla ƀơi ƀôn sang hă. Mơ̆ kơ čong nhà nước chia rẽ đoàn kết, hơi mơ̆ kơ hiư̆m tah yơh anŭn lĕ. Mơ̆ kơ tơm blang plơi đaŏ, mơ̆ kơ mơ̆ng đưm đă đah lŏ. Mơ̆ kơ mơ̆ tơm lĕ, pơm ai pơm neh, pơm sao mơ̆ rah ôh. Mơ̆ tơm čong đuaĭ ƀing hlơi ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ƀing lĕ anai lĕ, ƀing hlư̆ kơ anŭn lĕ. Ih ƀuh ƀing mah mơč hơi, Yuan tơng pơdjai jrao, tlă jrao yơh. Ƀing mah ret ƀôn tru ih ƀuh yơh. Tơng tlă jrao yơh. Tơng ƀing yơh, ƀing mah kê kơ anai, Yuan pơh pơpăt pơpăt hơi, Yuan plač anai plơi anŭn. Anŭn ƀuh prat ƀơi abih, ƀing đaŏ ăn sĕ mơ̆ lĕ pơdjai Yuan ƀơi abih yơh. Lĕ đaŏ anai arăng brơi phĭp, đaŏ anai arăng brơi mì tôm. Đaŏ anai yơh arăng brơi prăk, kuai brơi ƀăng ê. Ơ, ayŏng adơi ƀôn sang, rơngot hning yơh plơi pla ta. Lĕ ƀut tơ yơh, anai tơlơi khăn ñu lĕ, ơ, čô mơji tơm lôč. Pŏk yơh, pai kơ. Pai yơh, tŭk lŏn ala ta. Pơpơjih ƀing met wa mă krư̆ ayŏng adơi kơ thâo ƀơi laih anŭn. Anai pai pŏk, ƀơi anŭn, ih ƀuh yơh. Ƀing gơ̆ rơngot kơ hning kơ mŏ kơ ung gơ̆ đa dŏ sang krư̆ mơnă đa truh tơlơi djai kơ čŏk kơ hel rơngot kơ pai kơ pŏk pŏk yơh ƀơi anŭn ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn gŏp brơi krăp tơlơi krăp mơ̆ng brơi kơ ih mĭn. Dua tlâo tơ̆ng mơ̆ tơlơi khăn gơ̆ lĕ mơ̆ gơ̆ lĕ. Rơmang lăm dong djŏp rai rĭm hrơi rĭm blan yơh brơi brơi kơ bruă anŭn brơi ƀing ih thâo brơi kơ ih rơwang dua. Tơlơi anŭn gŏp thơ krăp rai krăp.